ver. ¿Dónde va? Está loco, tío. Claro, ¿qué se va a prever? ¿Qué se va a prever? ¿A quién se le ocurre? Claro. Anda va. Anda iba. Más atrás. Vamos, que el tío loco. Que el tío loco. Escucha. Pero. El tío ha sido un lince, ¿eh? ¿Has visto cómo se ha metido de culo a la callejona, qué? Joder, qué máquina.